Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Hyfryd i weld chi yn aelodau, yn ymwelwyr, nifer o ymwelwyr y bore yma. Hyfryd i groesawu chi o ardaloedd Ceredigion, Penfro, Gaerfyrddin a Waunarlwydd, wrth gwrs. And when, of course, you have visitors from as close to Penclawdd as Waunarlwydd and a few members from Penclawdd. It's lovely to see you all and hope we have a blessing of being together. We're singing from the Undeb Rhaglenni. Please make note, it does ask you to leave these in the chapel. Please don't take them away or there won't be much singing in the cyfarfodydd yr Undeb os ych chi'n mynd â rhain gytre gyda chi. Ond fe unwn ni nawr i ganu gyda'n gilydd a ail ar hugain. It's number 22. O disgyn ysbryd glân o'r nefoedd wen i lawr, i gynnau'r dwyfol dân yn ein calonnau nawr. Tydi all ein glanhau o'n beiau fawr a mân, gad i ni fyth fwynhau dy ddoniau, ysbryd glân, yr ail emyn ar ugain. Nawr, darlleniad y bore yma o Efengyl Mathew, pennod 5, a lle dechrau darllen o adnod 13 ymlaen. If you're following in your English Bibles in the pews, I'm on page 983 in the New Testament, 983. The reading is from Matthew chapter 5, and starting to read at verse 13. Familiar words, I'm sure. You are the light of the world. A dyna yw testun y bregeth yn nes ymlaen. Chwi yw goleuni'r byd. Ond i ddechrau, mae'n gweud chwi yw halen y ddaear. Felly, Matthew, pennod 5. Chwi yw halen y ddaear, ond os cyll yr halen i flas, a pha beth yr helltir e? Nid yw'n dda i ddim bellach ond i'w luchio allan a'i sathru dan draed. Chwi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a sodir ar fryn, Ac nid oes neb yn goleuo cannwyll ac yn ei roi dan lestr, ond yn hytrach ar ganhwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly, boed eich goleuni chwythau lewyrchu ger bron eraill, er mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Peidiwch â thybio i mi ddod i ddileu'r gyfraith na'r proffwydi. Ni ddeithum i ddileu, ond i gyflawni. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, hyd nes i nef a daear ddarfod, ni dderfydd yr un llythyren na'r un manylyn lleiaf o'r gyfraith nes i'r cwbl ddigwydd. Am hynny, pwy bynnag fydd yn dirymu un o'r gorchmynion lleiaf hyn ac yn dysgu eraill wneud felly, gelwir ef y lleiaf yn nheyrnas nefoedd. Ond pwy bynnag a'i ceidw ac a'i dysg i eraill, gelwir hwnnw'n fawr yn nheyrnas nefoedd. Rwy'n dweud wrthych, oni fydd eich cyfiawnder chwi yn rhagori llawer ar eiddo'r ysgrifenyddion a'r Phariseaid, nid ewch byth i mewn i deyrnas nefoedd. Clywsoch fel y dywedwyd wrth y rhai gynt na ladd. Pwy bynnag sy'n lladd bydd yn atebol i farn. Ond rwyf fi'n dweud wrthych, bydd pob un sy'n ddig wrth ei frawd a'i chwaer yn atebol i farn. Pwy bynnag sy'n sarhau ei frawd, bydd yn atebol i'r llys. A phwy bynnag sy'n dweud wrtho y ffŵl, bydd yn ateb am hynny yn han uffern. Felly, os wyt yn cyflwyno dy offrwm wrth yr allor, ac yno'n cofio bod gan dy frawd rhywbeth yn derbyn, gad dy offrwm yno o flaen yr allor, a dos ymaith. Myn gymod yn gyntaf a'th frawd, ac yna tyrd a chyflwyno dy offrwm. Os bydd rhywun yn dy gymryd i'r llys, bydd barod i ddod i gytundeb buan tra byddwch ar y ffordd yno. Rhag i'r wrthwynebydd dy draddodi i'r barnwr, ac i'r barnwr dy roi'r swyddog ac i ti gael dy fwrw i garchar. Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, ni ddoi di byth allan oddi yno cyn talu nôl y geiniog olaf. Felly, ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. And after we've sung our next hymn, I'll ask Côr Waunarlwydd to come forward and to sing for us their first items. But we'll sing first the second hymn, number 4, rhif 4. Mor beraidd i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n llaesu boen yn gwella'i glwy, yn lladd a'i ofnau trist. Rhif 4. Diolch yn fawr i Emily a Rob a'r côr, ac i ni'n edrych ymlaen at gyfraniad bach arall ganddyn nhw yn nes ymlaen yn yr oedfa. Ond cyfle i ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddïwn gyda'n gilydd. Duw ein Tad a Thad ein Harglwydd Iesu, mawr yw ein braint ni unwaith eto y bore yma, gan blygu o'th flaen di mewn gweddi fel hyn. Nesau at Dduw sydd dda i mi, meddai'r hen emyn, ac fe ddiolchwn i ti dy fod wedi trefnu ffordd i ni ddod atat, a dy fod wedi ein gwahodd ni hefyd i ddod atat mewn addoliad fel hyn. Er hynny, i ni'n teimlo rheidrwydd ar brydiau i ni i droi ein hwynebau tuag atat ti fel petai. Ac i ni'n gofyn ar i ti nawr i dynnu ni yn nes at ein gilydd ac i dynnu ni yn nes at ti wrth i ni nawr blygu mewn gweddi fel hyn. We thank you once more for the opportunity of coming together this morning to worship you. I was glad when they said unto me, "Let us go unto the house of the Lord." Those were the words of the psalmist of old, and we repeat those sentiments now as we come together to worship you this morning. A deuwn yn edifeiriol hefyd gan gydnabod ein holl ffaeleddau a chrwydriadau. A rwyt yn gyfarwydd iawn â'n crwydriadau ni gyd. Gwyddost gudd feddyliau 'nghalon a chrwydriadau mynych hon. A gwyddost am ein parodrwydd i anghofio amdana ti mor aml. Ond er i ni anghofio amdana ti, nid yw braich dy 'mynedd di byth yn byrhau wrthom ni. Ac i ni'n diolch i ti am gyfleoedd di-ri i droi yn ôl atat ti fel hyn. Gracious God, we thank you that you are always with us in the bad times as well as the good, in the difficult as well as the easy, in the sad occasions in life as well as the happy. And we thank you that although we may be unsure of the way ahead at times, that you have been there to guide us. Though we may well have felt discouraged at times, you have offered new inspiration, as it were. Though we have been near to despair, I'm sure, you have given us new hope in a new tomorrow. Ac i ni'n gweddio am lwyddiant yr efengyl, efengyl llawn o obaith i ni, am yfory, gobaith a llwyddiant. Pa le bynnag y mae pregethiad y gair y bore yma, i ni'n gofyn ar i ti arddel hynny gydag argyhoeddiad. Ac yn enwedig yn ystod y dyddiau yma, dyddiau sy'n gallu ymddangos yn digon du a thywyll ar brydiau. Ond i ni'n gweddio nawr helaetha derfynau dy deyrnas a galw dy bobl ynghyd, datguddia dy haeddiant anfeidrol i'th eiddot, Iachawdwr y byd. And may the conviction now that you are always with us convince us and give us confidence in the days ahead, so that whatever problems we may face on life's journey, whatever disappointments we experience, whatever sorrows may come our way, that we still find reason to look forward. Look forward and reason to believe in the future and a reason to hope. Cofia am bawb sy'n mynnu lle yn ein gweddïau personol ni y bore yma. Llawer o deulu ffydd yn yr eglwys hon a rhai o'n cydnabod siŵr o fod yn y byd sydd yn angen ein gweddïau a'n meddyliau. Fe glywson ni am Myanmar ddoe yn y gymdeithas, ac yn ni'n meddwl am y lle hwnnw a nifer o leoedd eraill ar draws y byd sydd yng nghanol rhyfel a thrais y dyddiau rhain. Bydd gyda nhw a phawb sydd yn galaru hefyd. Ni'n meddwl am gleifion, a rhai isel eu hysbryd falle, a rhai sy'n cael trafferth weithiau i weld pwrpas a diben mewn bywyd. Bydd yn gysur ac yn gefn ac yn nodded iddyn nhw nawr, a gad iddyn nhw deimlo nawr bod yna rywrai yn meddwl amdanyn nhw yn ystod yr orig fach hon, tra byddwn ni gyda'n gilydd. Ac yna, o Arglwydd, wrth weddïo dros eraill, fe weddïwn drosom ni ein hunain. I ni'n gosod ein hunain yn dy law ac yn gofyn ar i ti ein harwain a'n cyfarwyddo ni ym mhob peth. Edrych arnom ni mewn trugaredd, a maddau ein beiau mawr a mân amlwg ac anamlwg. A mae'n bod yn dod yn awr yn edifar ac yn gofyn y cyfan oll yn enw ac yn haeddiant Iesu ei hun. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddied dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Wel, croeso cynnes iawn i aelodau, i gyfeillion ac ymwelwyr i'n hoedfa, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno ni o bell ag agos ar y we. A very warm welcome to everyone to our service, and of course that includes those who are joining us from near and far on the web. A mae'n bleser cael estyn croeso arbennig i Gôr Waunarlwydd o gyffiniau Abertawe, sy o dan arweiniad Emily gyda Rob yn cyfeilio. A ni'n gyfarwydd â'ch gweld chi ar lwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol, a ni'n diolchgar iawn i chi am ymuno â ni ac am eich cyfraniadau cerddorol i'r gwasanaeth y bore yma. We're delighted to welcome Côr Waunarlwydd from the Swansea area to our service and are very grateful to you for joining us and for your musical contributions. A ni'n awyddus i glywed rhagor. A croeso arbennig atom hefyd i Ferched y Wawr, Ceredigion a Gogledd Sir Benfro. Nawr, dwi'n deall eich bod chi wedi mwynhau cyfnod prysur, bywiog a diddorol yn y ddinas yn y tywydd twym yma, a chafodd aelodau Merched y Wawr Llundain noson ddifyr yn eich cwmni yn y ganolfan nos Iau. A ni'n falch iawn bod chi'n gallu bod gyda ni yn yr oedfa bore yma. We're very pleased also to welcome Merched y Wawr Ceredigion and North Pembrokeshire to our service. We enjoyed their company in the London Welsh Centre on Thursday evening and appreciate that they've travelled in from Heathrow to join us this morning before they set off on their long journey westwards and home. Diolchwn i'n gweinidog am ei arweiniad ac i Paul am ei gyfeiliant wrth yr organ. Thank you, Paul, for pulling out all the stops this morning. I ddilyn yn ôl ein harfer, bydd cylch trafod am hanner awr pedwar ac oedfa gymun hwyrol am 6 gyda Rob wrth y llyw. And to follow this evening's communion service, the very popular Chapel Curry Club will meet, and they'll have a change of menu and they'll dine at Sergio's Italian in Great Titchfield Street. Dydd Sul nesaf ar ddechrau wythnos Cymorth Cristnogol, bydd yr oedfaon yn dilyn y patrwm arferol o 11 a 6 gyda'n gweinidog yn gwasanaethu, gyda chylch trafod Beibledd am hanner awr di pedwar. So that's next Sunday's service will follow the usual pattern of 11 and 6 with a discussion group at 4:30. As it's the beginning of Christian Aid Week, we'll be making a special collection for the charity using the special envelopes. Felly, bydde fe'n help mawr sy'n ni gyd yn gallu cofio dod ag arian parod gyda ni, os gwelwch yn dda, dydd Sul nesaf ar gyfer y casgliad. Bydd oedfa fer anffurfiol canol wythnos, canol dydd, dydd Mercher, gyda disiad o de a chyfle am sgwrs i ddilyn. And then on May the 21st, the midweek service will be followed by the next organ recital, the Glyn Lang Memorial Organ Recital, at five past one, with Jeremy Lloyd, originally from Pembrokeshire, performing, and he's the Assistant Director of Music at Ely Cathedral. Bydd cyfarfod nesaf diaconiaid ar nos Iau Mai'r 8 am hanner awr di pump yn Capel Bach neu ar Zoom. That's the next deacons meeting on Thursday this week in Capel Bach or Zoom. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Mae croeso i bawb. Do join us for tea, coffee, and an opportunity to socialise after the service in the lower hall. Ac nawr fe ddawn nhw amgylch i dderbyn eich rhoddion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Diolch. A nawr, ga i wahodd y côr ymlaen eto i ganu ni. I ask the choir to come now for your second item. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr iawn, Emily, Rob a'r côr. Hyfryd iawn. I have so many happy memories seeing faces, familiar faces here now, the years that I sang. Of course, it was Waunarlwydd Youth Choir when I sang with them. I wouldn't, well, you're more mature now. I wouldn't say that you were older, but you're more mature. And so many happy memories thinking of the trips to Germany and Holland, a gan bod bobl Ceredigion yma, un o uchaf bwyntiau y flwyddyn oedd mynd lawr i Ŵyl Fawr Aberteifi yn flynyddol, pan oedd yr Eisteddfod, o cwrs, yn y babell, lan yn caeau, pen lan yna yn Aberteifi, pan oedd yr Eisteddfod yna. Dal i fynd, wrth gwrs, yn ei fri, ond falle ddim yr un math o naws heb yr un babell, ond beth bynnag am hynny. Mae'r sain yn well, siŵr o fod, na beth yw progress. Ond beth bynnag yn ni. Diolch yn fawr. Thank you very much. And look forward now to your next visit. I think you were here 6 years ago. So don't leave it 6 years now until the next time. Nawn ni weld chi eto. Na chi? No, you'll be even more mature. Not you'll be even more mature in 6 years. Felly, fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd. Cyn y bregeth. 24, 24. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Number 24. Diolch. Chwi yw goleuni'r byd. You are the light of the world. Geiriau cyfarwydd iawn i ni gyd, dwi'n siŵr. Geiriau lefarwyd gan Iesu i bobl gyffredin, cofiwch, i bobl gyffredin fel chi a fi. I preached a number of weeks ago on another verse from this section of Scripture. You are the salt of the earth. But here we have a similar analogy from Jesus describing us, you and me, as being the light of the world. Now, it wasn't a new descriptive title at all, because it had been used by the Jews to refer to some of their eminent rabbis and teachers of the law in the past. And they were described as being the lamps of the universe or the lights of the world. So it wasn't an unfamiliar description at all. But after saying that, it must have been very strange, especially for the scribes and the Pharisees to hear that very same title being used in reference to a few rough-handed fishermen, that's what they were, uneducated people who'd become the followers of Jesus. Mewn gwirionedd, chwel, mae'r Iesu yn dweud, nid y Phariseaid, nid y Sadwceaid, nid y Sanhedrin, cyngor y Sanhedrin, ond chi, chi fy nilynwyr i, chi a fi, chi yw halen y ddaear, yw goleuni'r byd. The fact being that wherever there is faith in Christ, there is light, or there should be at least. Because Jesus himself said in another section in John, in the Gospel of John, "I have come into the world as a light, so that whoever believes in me may not remain in darkness." Genuine, sincere faith in Christ should turn a person from darkness into light. Mae'r Cristion wedi apwyntio fel goleudy, os mynnwch chi, a lighthouse to others, llusern neu seren i arwain eraill at y gwir oleuni hwnnw sydd i ganfod yng Nghrist Iesu. Now, I mention this at the outset so that every Christian believer may see that the text is relevant to you personally. It's relevant to us all. It's not spoken to the disciples and to the ministers or to the officials exclusively, but to the whole body of Christ, the whole church of Christ on earth. You are the light of the world. Let's never forget, of course, that that light has to be given to us first before we can impart and pass it on to others. Because we're not lights of the world by nature, are we? In fact, I'd say we're the exact opposite. Because naturally we seek and prefer at times the darkness. Chi'mod, dwi'n dyfynnu geiriau Dyfnallt yn aml yn ei emyn, oedd yn y Caniedydd, dyw e ddim yn y Caneuon Ffydd am ryw reswm. "Rwy'n gweld y drwg heb ei gasáu." Na chi ddweud mawr, ynddo fe? "Rwy'n gweld y drwg heb ei gasáu. Rwy'n gweld y da heb ei fawrhau. Rwy'n gaethwas i ddifater oes a gwan yn wyneb ofer foes." Dweud mawr gan Dyfnallt. Pam felly bod Duw wedi ein gosod ni fel goleuni'r byd? Surely God in his infinite wisdom and power could have just appointed himself, said, "I am the light of the world." He didn't need us as his instrument, surely. And if he needed anyone, what about the cherubim and seraphim, glân gerubiaid a seraffiaid? Chi'n gofio'r emyn? Yeah, wouldn't they have been much more effective lamps and lights to illuminate the world than us? Ond mae'n gosod yr anrhydedd arbennig yma arno ni, cofiwch. Why does God make us to be lights to other people? Well, my first heading or point for you this morning is this: that in making us his light givers, it protects us from a lot of dangers. A na'n hamddiffyn ni rhag lot o beryglon hefyd, cofiwch. To begin with, I'd say it should keep us from being selfish and self-centered. Obviously, it goes without saying that you should be concerned about your own spiritual well-being, of course. Light, it's necessary to you personally. But you can't have that light at all without it becoming immediately useful to others all around you. Light in its essence is diffusive, isn't it? It gives out. And it doesn't shine just for itself. If light could be kept just to itself, well, it wouldn't be light at all, would it? A phan fo'r credadun, wrth gwrs, yn tyfu mewn ffydd a chariad, mae'n derbyn mwy o oleuni. Ac wrth dderbyn mwy o oleuni, mae modd i ni roi ac i rannu mwy o oleuni wedyn ni. Good people should even unconsciously be doing much to enlighten others with their light. And as well as protecting us from being selfish, I'd say a natural progression from this should be to prevent us from becoming isolated, as it were. Isolated in our faith and religion. Now, I realize that religion is a very personal thing, of course. You have to have personal repentance and personal faith. Or faith is good for nothing if it's not personal. Ond perygl hynny gyd, wrth gwrs, yw i chi ynysu eich hunan. Fel bod yn anghofio bod yna gysylltiad ysbrydol gyda phobl eraill. You know, it's as if Jesus is saying, you can't live alone. You can't live alone. You are the light of the world. You are the light of the world. And from that fact, of course, we must have connections. We must have connections because we're all brought into the family of light, as it were, through the light of others. Now, I'm sure many of you here can testify this morning to family members, perhaps, Mam-gu, Dad-cu, Mam a Dad, a Sunday school teacher, a minister, a friend, different people who have shared that light with us. Mae cysylltiad uniongyrchol gyda Christnogion eraill, mae hynny'n annatod wrth i ni dderbyn goleuni oddi wrthyn nhw. And this, of course, this is the process which has been going on since the beginning of Christian faith. O genhedlaeth i genhedlaeth, o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Now, there are many more things which could be mentioned, but to move on, my second point, three brief points. As well as protecting us from many dangers, it follows on that it should give us many blessings, give us many blessings, and ein bendithio ni yn helaeth iawn. Because in being a light to others, I'd say it constantly reminds you of the benefits which you've received. You'll be able to remember the time perhaps when you were in darkness as well, and rodio yn y tywyllwch. Now, to have the privilege of working for Jesus, it'll awaken new horizons, new abilities within you. Nobody knows what's in them or what they're really capable of until they try, until they're fired with an ambition or a goal in life. Now, even in everyday life, in business, commerce, teaching, performing, nobody knows what they can truly achieve, can they, until they try and try again, and even with a few failures thrown in for good measure as well. Mae rannu golau gydag eraill, mae'n datblygu ac yn aeddfedu eich doniau chi eich hunan hefyd. Every kind of work for Christ, if it is true and genuine work, will strengthen and deepen faith on the way. Every kind of work. It'll exercise your patience for a start. I can testify to that. Gras a mynedd, mae angen gras a mynedd weithiau. Your love, your hope, your zeal, your commitment, it'll test all of these. Because, you know, I don't know of anything worse than can happen to a Christian is that they can have nothing to do. That's awful. Chymod, ni'n clywed am lawer sy'n ymddeol o'r gwaith a maen nhw'n dechrau mynd yn ddigon diflas oherwydd bod nhw'n ymddeol. A maen nhw'n ceisio mynd nôl i gadw'r corff yn ystwyth neu'r meddwl yn ystwyth. Being the light of the world, of course, has great responsibility because we're all links in this endless chain, as it were, each one affecting the rest. I mentioned a lighthouse at the beginning of the sermon, and I won't enlarge on the obvious illustration of a lighthouse keeping ships from being wrecked on the rocks. Just to remind you and me with you that we are to be the lighthouse keepers, as it were, of the world. Beth oedd y gân 'na gan Bryn Fôn, "Ceidwad y goleudy ydw i fi"? Because ultimately, of course, your failure to be lights won't end up with you alone. It'll affect others as well. So having considered the fact that light givers receive protection themselves and also receive blessings, my third and final brief point for you this morning is an encouragement to those perhaps who are seeking the light of Christ. Rheini sy'n chwilio am oleuni Crist y bore yma. Do you know, if God uses ordinary, flawed individuals to give light to others, it ought to be a source of great encouragement and comfort to everyone this morning, knowing that he means well towards all, to all of you. Now, we've heard a lot about governmental ambassadors and envoys to different countries in the news lately. And they're not usually chosen from the opposite side, are they? From the other country. They're chosen from their own side in order to negotiate and reconcile between two factions, two different sides. But when you think of it, God has chosen people who were once rebellious against him to be his ambassadors in the world. 'Na chi ryfedd. I ddweud wrth eraill am Iesu Grist a'i farwol glwy, boed miloedd mwy o sôn. Do you remember singing that little children's hymn in Sunday school, perhaps, and in day school? "Jesus bids us shine with a clear, pure light." Yes, a very simplistic and innocent in its sentiment and expression, but it also has great and deep meaning and significance also. Jesus bids us shine with a clear, pure light, like a little candle burning in the light. In this world of darkness, we must shine. You in your small corner and I in mine. Jesus bids us shine then for all around. Many kinds of darkness in this world abound, sin and want and sorrow. So we must shine, you in your small corner and I in mine. Chwi, cofiwch, yw goleuni y byd, a bydded i Dduw felly ein cynorthwyo ni gyd i lewyrchu yn wyneb ei golar llachar nefolaidd ef ei hun, ac er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd i ddiweddu ein hoedfa foreol, gan ddiolch eto i chi am eich presenoldeb, diolch i'r côr am ganu, diolch i Ferched y Wawr am ymweld â ni. Dewch eto yn fuan. Come again soon, please. 16. Geiriau hyfryd Emrys a thôn fawreddog John Hughes a'r Welfa. "Arglwydd, gad i'm dawel orffwys dan gysgodau'r palmwydd clyd, lle'r eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd, lle'r adroddant dy ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras, nes anghofio eu cyfangderau wrth foliannu nerth dy ras. Arglwydd, dal ni nes mynd adref, nid yw'r llwybr eto'n faith, gwened heulwen ar ein henaid wrth neshau at ben y daith. Doed y nefol awel dyner i'n cyfarfod yn y glyn, nes i'n deimlo'n traed yn sengi ar uchelder. Sion Fryn. 16. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dy fendith gyfoethog. A bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw y Tad, a chymdeithas felys ddiddanus ei lân ysbryd ef, i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.